Na iVarua wase 21. Kevaka sa kune e dua sa moku mate ena vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena, sa koto na vanua, ia sa sega ni kilai se ko cei sa mokuta, me ra qai lako yani na nomuni qase kei na nomuni mataveilewai, a ra na vakarautaka na kena yawa kei na veikoro sa voliti koya sa moku mate. Ia ko ira na qase ni koro sa voleka ki vei koya sa moku mate, era na kauta e dua na luve ni bulumakau yalewa sa sega ni taurivaki ena dua na cakacaka, sa sega ni yara ena ivau. Ia na qase ni koro koya era na kauta sobu na luve ni bulumakau yalewa ki na buca sa sega ni cuki ka sega ni tei, ka tamusuka mai keri na domo ni luve ni bulumakau ena buca. Ia era na qai toro mai na bete na luve i Livai, ni sa digitaki ira ko Jiova na nomuni Kalou me ra qaravi koya, ka tauca na vosa ni veivakalougatataki ena yaca i Jiova. Ia ena nodra vosa ena lewai na ka kece ga e veiletitaki kei na moku kece ga. Ia na qase kece ga ena koro koya sa voleka vei koya sa moku mate, me ra vuluvulu e dela ni luve ni bulumakau sa tamusuki na uluna ena buca. A ra na vosa ka kaya, A liga i keitou sa sega ni vakadavea na dra oqo, a sa sega ni raica na mata i keitou. I Jiova, mo ni yalololoma vei ira na nomuni tamata na Isireli, ko ira ko ni a vakabula. Mo ni kakua tale ga ni beitaki ira na nomuni tamata na Isireli ena dra sa sega ni cala. Era na qai sega ni cudruvi ena dra koya. O ni na biuta tani kina na dra sa sega ni cala mai na kemuni maliwa, ni kemuni na caka dodonu ena mata i Jiova. Ni kemuni sa lako yani me vala kei ira na nomuni meca, a sa soli ira ko Jiova na nomuni Kalou ki na ligamuni, ka ko ni sa vakabobulataki ira. Ia ko ni sa raica vei ira na bobula me dua na yalewa matavinaka, ka ko ni sa domona ka via taura me watimuni. Ko ni na qai kauta ki na nomuni vale, ia me tasia na uluna ko koya, ka civia na nona itaukuku, ka me luvata tani ko koya na nona isulu ni bobula, ka tiko ena nomuni vale, ka tagicaki tamana kei tinana ka dua dina na vula. Ka sa oti, ko na qai kauti koya mo drau veiwatini kaya. Ia kevaka ko na sega ni vinakati koya, mo ni qai laiva me lako veitalia yani ko koya. Ia e tabu sara mo ni volitaka ena ilavo, mo ni kakua ni volitaka ni kemuni sa vaqasea. Kevaka sa le rua na watina e dua na tamata, ka sa lomana e dua, ka cata e dua, a rau sa vakasucu gone, ko koya sa lomani kei koya tale ga sa cati, a sa nona sa cati na ulumatua tagane, ni sa vota na nona iyau ko koya vei ira na luvena, sa tabu ni vakabauta na luve i koya sa lomani me ulumatua, ka biuta na luve i koya sa cati, ko koya sa ulumatua. Ia me vakabauta ga ko koya na ulumatua na luve i koya sa cati, ka ni sa solia vua e rua na ivotavota ni nona ka kece ga, ni sa imatai ni nona kaukauwa ko koya. Sa dodonu me nona na ivotavota ni ulumatua. Kevaka sa yalo vakatani ka dau talaidredre na luvena tagane e dua na tamata, ka sa bese ni vakarorogo ki vei tamana se vei tinana, ka rau sa dau vakanakuitataki koya, ka sega ni vakarorogo vei rau, me rau qai taura na tamana kei na tinana, ka kauta yani vei ira na qase ni nona koro, ki na matamata ni koro ni nona yasana. A rau na kaya vei ira na qase ni nona koro, A luve i keirau oqo sa yalo vakatani, ka dau talaidredre, sa bese ni vakarorogo ki vei keirau. Sa dau kana ko koya, ka dau mateni. Era na qai vakaviriki koya ena vatu ko ira na lewe ni nona koro, me mate kina. O ni na vakaotia kina na ca mai na kemuni maliwa. Ia era na rogoca ko ira na Isireli kece ga, ka ra na rere. Ia kevaka e dua na tamata sa kitaka na ivalavala ca sa dodonu me mate kina, a sa lewai ko koya me mate, ka ko ni vakalilica ena kau, me kakua ni lili tu na yagona ena kau ena bogi, ia mo ni buluta ena siga dina ga koya, ni sa cudruvi mai vua na Kalou ko koya sa vakalilici ena kau. Mo ni kakua kina ni vakadukadukalitaka na nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena. Wase 22. Mo ni kakua ni raica na bulumakau se na sipi ni wekamuni ni sa lako sese, ka weletaka. Mo ni kauta tale vua na wekamuni, Ia kevaka sa sega ni voleka vei kemuni na wekamuni, se ko sa sega ni kilai koya, mo ni qai kauta ki na nomuni vale. Ia mo ni maroroya ka me vakasaqara mada na wekamuni, mo ni qai vakasuka tale vua. Mo ni kitaka vaka tale ga kina ena vuku ni nona asa. Ia mo ni kitaka vaka kina ena vuku ni nona isulu. Ia na ka kece ga sa vakayalia ko koya na wekamuni, ka ko ni sa kunea, mo ni kitaka vaka kina. E tabu mo ni wela kina. Mo ni kakua ni raica na nona asa na wekamuni, se na nona pulumakau, ni sa bale koto ena sala ka weletaka. Mo ni vukei koya dina, mo drau vakaduria cake tale. Me kakua ni vakaisulutaka na isulu ni tagane na yalewa, me kakua tale ga ni vakaisulutaka na isulu ni yalewa na tagane. Ni ra sa vakasisila vei Jiova na nomuni Kalou ko ira kece ga era kitaka na ka oqo. Kevaka ko ni sa laki donuya e dua na ioviovi ni manumanu vuka ena sala, se ena dua na kau, se na qele, se tiko kina na luvena se na yaloka, a sa ovica tiko na luvena ena yaloka na tinana, mo ni kakua ni kauta vata na tinana kei na luvena. Mo ni biuta tu ga na tinana, ia sa tara vei kemuni mo ni kauta na luvena, me yaco kina vei kemuni na ka vinaka, ka me balavu na nomuni bula. Ni kemuni sa tara e dua na vale vou, mo ni qai viria e dua na bai ena dela ni nomuni vale, mo ni kakua kina ni vakayacora na dra ki na nomuni vale, kevaka sa lutu mai kina e dua na tamata. Mo ni kakua ni tea e nomuni veivaini na sore ni kau tani, de vakadukadukalitaka na vua ni sore ni kau ni sa tea, kei na vua ni veivaini tale ga. Me rau kakua ni veiliwakitaki vata na pulumakau kei na asa me yarata a na isiwiara. Mo ni kakua ni vakaisulu ena isulu ni tali vata kina na ka tani, na vutika ni sipi kei na lineni. Mo ni cakava e dua na manumanu ena bati ni nomuni sulu vava ko ni sa tutuvi kina. Kevaka sa taura e dua me watina e dua na tagane, a rau sa veiyacovi kaya, a sa cati koya, ka beitaka vua na ka ca, ka vakarogorogocataka na yacana, ka kaya, Au a kauta na yalewa oqo, ia ni kau a mocera, au sa qai kila ni sa sega ni goneyalewa. Me rau qai kauta na goneyalewa ko tamana kei tinana, kei na ivakatakilakila ni nona goneyalewa, vei ira na qase ni koro, ki na matamata ni koro. Ena qai kaya na tama ni goneyalewa vei ira na qase, Au a solia na luvequ vua na tagane oqo me watina, a sa cata ko koya. Ka raica, sa beitaki koya vakaca, ka vaka, Au a kunea na luvemu ni sa sega ni goneyalewa. Ia oqo na ivakatakilakila ni nona goneyalewa na luvequ. Me rau qai tevuka na isulu e matadra na qase ni koro. Ia ko ira na qase ni koro koya, me ra qai taura na tamata koya, ka vakanakuitataka. A ra na vakaitotogitaki koya me 100 na sikeli siliva, me soli ki na tama ni goneyalewa ni sa vakarogocataka na yacana, e dua na goneyalewa ni Isireli. Ia ena watina tiko ga ko koya, sa tabu vua me biuta tani, ni sa bula tiko ko koya. Ia kevaka sa dina na ka oqo, ka sa sega ni kune na nona ivakatakilakila ni goneyalewa, era na qai kauta na yalewa ki na katuba ni vale nei tamana, a ra na vakavirika ena vatu na lewe ni nona koro me mate ko koya. Ka ni sa kitaka na ka lialia e Isireli, ni sa dautagane ena vale nei tamana, kemuni na vakaotia kina na ca mai na kemuni maliwa. Kevaka sa kune e dua na tamata ni sa ivalavala ca vata kei na yalewa sa vakawati, e rau na mate ruarua, na tagane sa ca vata kaya na yalewa kei na yalewa tale ga. Kemuni na vakaotia kina na ca mai vei Isireli. Kevaka sa dua na goneyalewa sa musu vua e dua na tagane, a sa kunei koya ena koro e dua na tagane, ka rau sa ca kaya, dou na qai kauti rau ruarua yani ki na matamata ni koro koya. Ia dou na vakaviriki rau ena vatu me rau mate. Na goneyalewa ni sa sega ni qoqolou ena koro, kei koya na tagane ni sa vaqasea na watini kai nona, kemuni na vakaotia kina na ca mai na kemuni maliwa. Ia kevaka e dua na tagane sa kunea mai na veiwere e dua na goneyalewa sa musu, a sa tauri koya vakaukauwa na tagane, ka vakacacani koya, ena qai mate duadua ga na tagane sa kucuva. Ia mo ni kakua ni kitaka e dua na ka vua na goneyalewa, sa sega na ka e dodonu me mate kina na goneyalewa, ni sa tautauvata na ka oqo kei na nona tu e dua na tamata, ka vakamatea na kai nona. Sa kunei koya ena veiwere ko koya, a sa qoqolou na goneyalewa sa musu, ka sega e dua me vakabulai koya. Kevaka e dua na tagane sa kunea e dua na goneyalewa sa sega ni moce kei na tagane, ka sa sega ni musu, ka sa taura, ka moce vata kaya, ka rau sa kune, ena qai solia ki na tama ni goneyalewa ko koya na tagane sa moce vata kaya e 50 na sikeli siliva, ia ena qai watina ko koya. Ni sa vaqasei koya sa tabu vua me biuta tani ni sa bula tiko ko koya. Sa tabu vua na tagane me vakawati kei na wati tamana, se vakaraitaka na luvaiwale ni tamana. Wase 23. O koya sa mavoa na sore ni nona, se ko koya sa mudu na nona ka vakatagane, me kakua ni curu ki na isoqosoqo i Jiova. A luve ni butako e tabu ni curu ki na isoqosoqo i Jiova, ia ka yacova na ikatini ni nona itabatamata. E tabu me ra curu ki na isoqosoqo i Jiova. Na kawa i Amoni se na kawa i Moapi era na sega ni curu ki na isoqosoqo i Jiova. Ia me yacova na ikatini ni nodra itabatamata, ena tabu ni ra curu ki na isoqosoqo i Jiova ka tawa mudu. Ni ra sa sega ni kauta na madrai kei na wai, ka laki tavaki kemuni ena sala ni kemuni a lako tani mai Ijipita. A ni ra voli Pelami na luve i Piori, na kai Piocori mai Mesopotemia, me vatonaki kemuni. Ia sa bese ga ni vakarorogo vei Pelami ko Jiova na nomuni Kalou. A sa vukica na vatovato ni ca ko Jiova na nomuni Kalou me vosa ko ni sa kalougata kina, ka ni sa lomani kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni kakua ni qara na ka me ra sautu kina se na ka me ra vinaka kina ena nomuni veisiga kece ga ka sega ni mudu. Mo ni kakua ni cata na kai Itomi, ni sa wekamuni ko koya. Mo ni kakua ni cata na kai Ijipita, ni kemuni a tiko vulagi ena nona vanua. A luvedra sa sucu vei ira era sa curuma na isoqosoqo i Jiova ena ikatolu ni nodra itabatamata. Ni sa lako yani na nomuni mataivalu me veivala kei ira na nomuni meca, mo ni qarauni kemuni mai na ka ca kece ga. Kevaka sa dua na tamata vei kemuni sa sega ni savasava ena vuku ni dua na ka sa yaco loa vua ena bogi, me qai lako tani ko koya ki na ibili ni tikotiko. Me kakua ni lako mai ki loma ni tikotiko. Ia ni sa toro mai ena yakavi, ena sili ko koya ena wai. Ia ni sa druva na matanisiga, me qai curu mai ina itikotiko ko koya. Ia me dua na nomuni tikina mai na ibili ni tikotiko ko na lako yani kina, ka me dua na tamata ni sau ena nomuni yaragi ni valu. Ia ena yaco ni kemuni sa laki wai, mo ni qai kelia na qele ka buluta na ka e lako mai vei kemuni. Ni sa lako voli ena nomuni tikotiko ko Jiova na nomuni Kalou, me vakabulai kemuni, ka me soli ira na nomuni meca vei kemuni. O koya me savasava kina na nomuni tikotiko, me kakua kina ni raica ko koya na ka ca vei kemuni, ka gole tani mai vei kemuni. Mo ni kakua ni solia tale vua na turaga na tamata sa droki vei kemuni mai vua na nona turaga. Ena tiko ga kei kemuni ko koya, io, ena kemuni maliwa, ena yasana sa digitaka ko koya ena dua na nomuni koro sa vinakata ko koya. Mo ni kakua ni vakasaurarataki koya. Me kakua e dua na yalewa ni Isireli me dautagane, se dua vei ira na tagane ni Isireli me veivakasisilataki. Mo ni kakua ni kauta na ivoli ni yalewa dautagane, se na ivoli ni koli sa veivakasisilataki, ki na vale i Jiova na nomuni Kalou, ena vuku ni dua na bubului, ni sa ka vakasisila ko irau ruarua oqo vei Jiova na nomuni Kalou. Mo ni kakua ni solia e dua na ka vua na wekamuni, mo ni taura tale kei na kena ikere, se ilavo, se kakana, se dua na ka sa dau tauri tale kei na kena ikere. E tara mo ni solia na ka vua na kai tani, mo ni taura tale kei na kena ikere. Ia, sa tabu ga mo ni soli ka ki na wekamuni, mo ni taura tale kei na kena ikere. Me vakalougatataki kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou ena ka kece ga sa cakava na ligamuni, ena vanua ko ni sa lako yani kina mo ni taukena. Ni kemuni sa bubului vei Jiova na nomuni Kalou, mo ni kakua ni berabera ni vakayacora, ni na taroga dina vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, o ni na qai cala kina. Ia kevaka ko ni sa kua ni bubului, ena qai sega ni ca vei kemuni. Na vosa sa lako mai na gusumuni, mo ni vakabauta ka vakayacora. Io, na isoro sa lomamuni ga, mo ni vakacabora, me vaka ko ni sa bubului vei Jiova na nomuni Kalou na ka sa yalataka na gusumuni. Ni kemuni sa curu ki na nona veivaini na kai nomuni, e tara mo ni kania loa na vua ni vaini mo ni mamau kina, ia e tabu mo ni tugana ki na nomuni kato. Ni kemuni sa lako ki loma ni were ni sila ni kai nomuni, e tara mo ni vetia na kena sola ena ligamuni. Ia sa tabu mo ni vakacuruma na isele ni sila ki na sila ni kai nomuni sa tu ga. Wase 24. Ni sa vakawati kei na dua na yalewa na tagane, ka sa qai sega ni lomana, ni sa kunea vua e dua na ka sa sega ni savasava kina, me qai vola e dua na ivola ni veibiu, ka solia ki na ligana, ka vakatalai koya tani ena nona vale. Ia ni sa lako tani ena nona vale, sa tara vua me laki veiwatini kei na tamata tani. Ia kevaka sa cati koya na watina e muri, ka vola e dua na ivola ni veibiu, ka solia ki na ligana, ka vakatalai koya tani ena nona vale, se sa mate na watina e muri, o koya ka taura me watina. Sa tabu vua na watina e liu, o koya ka talai koya yani, me taura tale me watina. Ni sa vakatawasavasavataki oti, ni sa ka vakasisila oqo ena mata i Jiova. Ia, ni kakua ni vakavuna me ca na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena. Ni sa qai vakawati vou e dua na tagane, me kakua ni lako yani ki na ivalu ko koya. Me kakua tale ga ni lesi ki na dua na cakacaka. Me tiko lalaga ga mai na nona vale ka yabaki dua, ka vakamarautaka na watina sa qai taura ko koya. Me kakua ni taurivaki na vatu ni qaqi sila sa toka e cake, se toka e ra me kena ivakadinadina ni ka, ni sa taurivaki kina na kena ivakadinadina ni ka sa bula kina na tamata. Kevaka sa kune na tamata ni sa butakoca e dua vei ira na wekana na Isireli me nona bobula, se me volitaka, ena qai mate na tamata butako koya. Ia, ko ni na vakaotia kina na ca mai na kemuni maliwa. Mo ni qarauni kemuni ena vuku ni mate ca na vukavuka. Mo ni nanuma vinaka ka mo ni kitaka na ka kece ga era sa vakavulica vei kemuni ko ira na bete na Livai. Ni nanuma mo ni cakava na ka kau a vakarota vei ira. Mo ni nanuma na ka sa cakava ko Jiova na nomuni Kalou vei Miriama ena sala ni kemuni a lako tani mai Ijipita. Ni kemuni sa solia me talevaki e dua na ka vua na kai nomuni, mo ni kakua ni curuma na nona vale mo kauta mai vua na ivakadinadina ni ka sa soli me talevaki. Mo ni tu ga e tautuba, ia na tamata ko ni sa solia vua na ka me talevaki, ena kauta vei kemuni ki tautuba na ivakadinadina ni ka sa soli me talevaki. Ia kevaka sa dravudravua na tamata koya, mo kakua ni vakabogi vei iko na nona ivakadinadina ni ka sa soli me talevaki. Mo ni solia dina vua na ivakadinadina ni ka sa soli me talevaki, ni sa dromu na matanisiga, me moce rawa ko koya ena nona itutuvi, ka me vosa vakalougatataki kemuni kina. Ia ena wili oqo me nomuni cakacaka dodonu ena mata i Jiova na nomuni Kalou. Mo ni kakua ni vakasaurarataka na tamata sa voli na nona cakacaka sa vakaloloma ka dravudravua, se sa dua vei ira na wekamuni, se dua vei ira na nomuni vulagi sa tiko ena nomuni vanua, ena nomuni lomanibai. Mo ni solia na ivoli ni nona cakacaka ena kena siga, me kakua ni dromu mada na matanisiga, ni sa dravudravua ko koya. A sa gadreva de tagicaki kemuni ko koya vei Jiova, ia kemuni sa cala kina. Me ra kakua ni vakamatei na qase ena vukudra na gone, me ra kakua tale ga ni vakamatei na gone ena vukudra na qase. Ena vakamatei na tamata yadua ena vuku ni nona ivalavala ca. Mo ni kakua ni kauta tani na lewa vua na vulagi, se ko ira sa sega na tamadra, se kauta na nona isulu na yada me kena ivakadinadina ni ka. Ia mo ni nanuma ga ni kemuni a bobula mai Ijipita, a sa vakabulai kemuni mai kina ko Jiova na nomuni Kalou, o koya kau sa vakaroti kemuni kina mo ni kitaka na ka oqo. Ni kemuni sa tamusuka na nomuni sila ena nomuni veiwere, ka sa guilecava e dua na ivau sila ena were, mo ni kakua ni lakova tale. Me nona ga na vulagi kei ira sa sega na tamadra kei na yada. Me vakalougatataki kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou ena cakacaka kece ga ni ligamuni. Ni kemuni sa samuta na nomuni vu ni olive, mo ni kakua ni qara tale ena tabana. Me nona ga na vulagi kei ira sa sega na tamadra kei na yada. Ni kemuni sa tauca na vua ni nomuni veivaini, mo ni kakua ni lako tale mo ni vakasaqaqara. Me nona ga na vulagi kei ira sa sega na tamadra kei na yada. Ia ko ni na nanuma ni kemuni sa bobula mai na vanua ko Ijipita, o koya kau sa vakaroti kemuni kina Mo ni kitaka na ka oqo. Wase 25. Kevaka sa dua na ka era veiletitaka na tamata, a ra sa lako mai ki vei ira na mataveilewai me veilewaitaki, me ra qai vakadonui koya sa dodonu, ka vakacalai koya sa cala. Ia kevaka sa dodonu me vakanukuitataki na tamata ca, me qai lewa na mataveilewai me davo, ka me vakanukuitataki e matana me vaka na nona cala, ka me wili na kena tau na kuita. E tara me tau vaka 40 na kena kuita, me kakua ni toro cake. De vaka na ka vakasisila e matamuni na wekamuni, ni sa toro cake me vuqa na kena tau na kuita. Mo ni kakua ni vauca na gusu ni bulumakau ni sa buturaki sila. Kevaka era tiko vata na veitacini, ka sa mate e dua vei ira, ka sa sega na luvena tagane, me kakua ni veiwatini kaya na tamata tani na nona yada, me watina ga na tuakai koya sa mate, se na tacina. Ia ko koya ena vakayacora vua na itavi ni tuakana se tacina na mate. Ia na ulumatua sa sucu vei rau, sa na kena isosomi koya sa mate vei ira na veitacini, me kakua kina ni bokoci na yacana vei ira na Isireli. Ia kevaka sa sega ni via veiwatini kei na yada nei tuakana se tacina na tamata koya, me qai lako ki na matamata ni koro na yada nei tuakana se tacina vei ira na qase, ka kaya, O koya erau veitacini kei na watiqu, sa bese ni vakatubura e Isireli na yaca i koya erau a veitacini kaya. Sa bese ko koya ni vakayacora na itavi ni tacina na mate se na tuakana. Era na qai kacivi koya ko ira na qase ni nona koro, ka vosa vua. Ia kevaka sa yalodei ko koya ka kaya, Au sa sega ni vinakata meu veiwatini kaya, me qai tarovi koya na yada nei tuakana se tacina ena matadra na qase, ka luvata na ivava mai na yavana, ka kasivita na matana, ka kaya, Me caka vakaoqo vua na tagane sa bese ni tara na vale nei koya erau a veitacini kaya. Ia ena vakatokai na yacana e Isireli na nona vale sa luva na nona ivava. Ni rau sa veivala e le rua na tagane, a sa toro mai na watina e dua me vakabula na watina mai na ligana sa yaviti koya, ka na dodoka na ligana, ka taura na nona ka vakatagane, ko ni na qai muduka na ligana, me kakua ni lomani koya na matamuni. Me kakua ni tiko e nomuni taga e rua na ivakarau bibi e rau duidui, na ka levu kei na ka lailai. Me kakua e nomuni vale e rua na ivakarau ni ka mamaca e rau duidui, na ka levu kei na ka lailai. Me dina ka dodonu na nomuni ivakarau ni bibi, me dina ka dodonu na nomuni ivakarau ni ka mamaca, me balavu kina na nomuni bula ena vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ni ra ka vakasisila vei Jiova na nomuni Kalou ko ira kece ga era kitaka na ka vakaoqo, ko ira kece ga era sega ni caka dodonu. Mo ni nanuma na ka sa kitaka vei kemuni ko ira na Amelekaiti ena sala, ni kemuni sa lako tani mai Ijipita, ni ra sa tavaki kemuni ena sala, ka mokuti ira na kai nomuni era lako e muri, ko ira kece na nomuni malumalumu era muri, ni kemuni a malumalumu ka cegu oca, a ra sa sega ni rerevaka na Kalou ko ira. Ia ni sa vakacegui kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mai vei ira kece ga na nomuni meca era vakavolivoliti kemuni, ena vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou me ivotavota mo ni taukena, kemuni na qai vakawabokotaki ira na Amelekaiti, me kakua na kedra ivakananumi e ruku i lomalagi, mo ni kaukauwa ni guilecava. Emeni.